Assalamualaikum, selamat pagi dulur-dulur. Pagi ini kita berangkat lagi mancing, sudah di titik kumpul atau tempat kita naik ketek di daerah Tiga Ulu, Palembang. Semoga kita banyak sensasi dan strike-nya. Tonton terus keseruannya. Lanjut. Lancar, spesies. Makan, Bang. Sarapan. Biar tak boncos. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulai. Umpan cacing nipah. Nah, Zam. Canggih di situ lah, weh. Tidak, aku tinggal ini. Tahu tarik. Alhamdulillah. Woi, kacau. Hai, kacau saya tu. Lontok mania. Pan. Oi. Yang di lapangan ngalih kate ngerekam ya, nah. Iya. Oh, siapa? Ikan tapi caknya ni lari-lari tu. Ikan kan? Wah, ikan tikus. Oh, bahaya ni. Kecil ni. Om. Bocos. Jadi bocos. Kecil. Oh, jadilah. Wah, begoyang memang itu. Iwak tu, cak. Main. Ikan, eh? Ikan apa, apa? Laju, laju. Udang, lepas sarai itu masalahnya. Ikan. Bau kan? Bau. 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 Bau, Lur. Itu bau asli. Asli, eh? Asli, ya? A1. Asli bau. Lepas. Terus bae gulung. Pelannya kan kau tu. Oh. Jos. Ngapo, Bang Cek? Ayo. Iyo. Ai, ngumpul iwak tu sano berarti. Ai. Ini jangkar tak? Oh, lemak jugo payung lu. Jangkar ya? Ternyata lu. Dingin ya? Iyo, dak salah, dak salah milih dah. Dak salah bawa. Apo, Lur? Alhamdulillah. Oh, memang langganan, Cik. Bang. Wah, udah. Enak, enak tu. Enak, enak. Nah, lepas ya Allah. Apa ni? Apa, Lik? Capek je hilang. Udang pucat, Lik. Udang pucat. Ya, di laut. Siapa tahu bau. Ai, umpan udang tadi itu, caknya tu. Sudah. Umpan udang tadi. Apo ikan ini? Sampah. Oh, oke, no. Mano, ado lawanan dak? Ate. Nah. Sampah, nah. Sampah. Anjay. Pak, nak betanyo. Ado waktunyo, nah. Kapan waktunyo kau? Ini siapa kau? Aku kau pamitan apo dio tadi di rumah? Tergantung sama itu kau tadi pergi tu. Betul. Betul. Ya Allah. Demi cinta. Ini jadi lagi nih, cicit ini. Jadi kalau umpan. Jadi. Pan, pan, pan. Tapi kenyataannya. Mana? Eh, angkat jadi. Terus. Wow. Biar rame. Oh, Denny, Denny. Opo piye, Denny? Salam Boncos Fishing. Ini be kito lagi. Iyo. Woi, nonton kau bae kami ni. Woi. Oh. Tali sapo, Den? Mas strike. Nah, Lur, apa lagi, Lur? Oh, pacak makan siang. Nah? Masih? Nah, jadi lah. Daripada sunyi cak tadi. Sorry, kiri. Dan mana, Dan? Ini, Dan. Ini, Dan. Mana, Dan? Wuh, gas. Apo deh? Iyo. Putus dak? Idak kan? Dak putus kan? Cuma balingnyo. Lepas dak jangkar? Apo? Apa? Eh, lelah caknyo. Eh, nyari selontok. Aman. Woi, mandinyo mamang kito. Lepas dak? Belum? Belum. Ya Allah. Banyak lagi. Dak, untung dak putus. Kalau putus lah, nanggung nak nyari itu. Jangkar tu. Tu sikok lagi. Sikok lagi paling lepas. Di siko kan. Allahu Akbar. Oh, banyak tali tu yang terlibut. Woi. Canggih kito masih enteng. Iya. Ini sanggi mano ya, Di? Oh. Atasan agak lain warnanya. Sudah, selesai. Tarik, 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 Di. Nah, ini sikatnya tarik, Di. Kuat, Kai? Kendali dulu tak? Nah, bantu tarik ini. Di mano? Di mano? Ini. Ini. Oke. Yo. Oke, kalau lah lembut, yo buka, tarik. Nah. Kau muter balik-balik. Eh, ngabrak lepas ujung jak ini bae, Gek. Diputer. Oh. Ini muter lah aku ni. Angkat, eh. Sudah. Dah acak. Dah acak. Ini mano solusi? Pasti sepi tu. Oh. Sepi. Pukul, pukul, pukul. Pukul mano baru pukul? Den, Den. Cari pukul, Den. Katik, katik. Ayo, kami cek. Pantau, pantau, eh. Apa tolong jangkar depan dulu? Biar. Pinggir. Lah banyu, lah masuk lagi banyu ini. Air, air ini. Atas sana sudah. Oh, akhirnya kita. Tempat sana kita. Sudah lepas. Dah, dah. Dah lepas. Mana lagi, Bu? Eh. Ya, dah nyebur. Awas, hati-hati. Dia lepas pulo. Kena tunggak. Ya? Ada tunggak? Nah, kena tunggak pulo. Elak lagi ke angin. Tolong amanke pancing, pancing, pancing. Pancing, pancing. Amankan. Belum lepas. Ayo, ada tu bae, eh. Lepas. Hampir putus ya. Pacaknyo putus. Udah aman, baling. Ada lading nggak? Ada gunting gitu? Lading, lading, gunting, gunting. Nah, gunting. Ini otak airnya hitam campur. Agak juga bae situ, nyogok-nyogok bae di situ. Dalam tu masuk. Akor? Udah. Akor aman, eh? Jam 2 kan? Pas bae bintang. Hah? Kipas bae bintang. Kipas bengkang, pasti itu. Tali besar. Iyo. Tali setebal kita itu. Hei, hei. Boleh lah, setuju nak kamu Tommy. Langsung safety dia. Terjadi insiden, guys. Terjadi insiden, guys. Insiden apa? Ini tali jangkar kita kelipat. Kena baling-baling bambu. Untung nggak putus, guys. Nyaris. Kalau putus tadi, waduh. Terpaksa kita pulang. Lebih awal. Iya, ke awal lagi. Pakai dayung. Dayung. Atau ditarik. Ditarik. Iya. Woi, main deh. Dah, dah, dah. Wow, jos gandol. Mantap. Keren. Alak senangnyo, coy, nyingonyo cak itu. Tadi yang lepas dari aku tadi. Iyo, iyo, iyo. Ado. Ah, kan? Iyo, teruslah. Slow. Iyo. Terus, terus. Delapan, kita pikir, Pan. Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ah, jadilah. Jadilah, Pak Coy. Ah, ada di situ. Oh, ngumpul, eh. Lah, kaki ini tambah wong aku. Mulai kesombongannya keluar. Mulai. Mulai. Keluar. Itu bagian ikannyo. Hai. Modal sana ikan sana, saya. Sabar bae itu. Iya kan. Oh. Lah, laju lah. Besar, besar, besar tu. Nah. Nah, man, man. Ayo. Ayo, Lik. Wah, capit kuning, cok. Wow, mantap, Pak Cik. Goyang, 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 goyang. Gas, bos, gas, bos. Semangat, semangat, semangat. Mana, Tom? Wow, goyang deh. Alhamdulillah. Sakit juga. Jos, lanjut. Jangan kelok. Sengaja kau, Den. Woi, kau nak nyuruh bubar pasukan udang. Woi, dah. Sabotase ini. Woi, dah. Mana? Mantap. Oh iya, gue. Mana ni? Ayo, Kak. Ikan ini. Ikan ni? Itu rezekinya ikan berarti, yo. Aman itu, Kak? Tangan. Melawan. Woi, ketawa Denny. Bukan melawan, tangan ni uji. Udang. Ah, melawan, oi, udang kecil itu. Wow, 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 wow. Pan, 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 pan. Nah, Lik, nah, jatahku itu, Lik. Tarik. Pan, pan. Eh, tikus. Ikan tikus. Pan. Jatahku itu, Lik. Pan. Sama dah. Nah, kecil, Lik. Pan. Lumayan lah. Nah, goyo lagi tuh. Gas full. Mainkan ya, Dek. Oh, kalau lepas tadi dak? Tadi kan. Ikan tentara ni. Tidak, lepas tadi dak? Bukan, ikan tentara ni, Kak. Imam. Loh, mana, Tom? Oi. Oh, jas. Oh, goyo main mancing. Goyang. Besar ya, Di? Lumayan. Mana? Oh, wow, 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 wow. Oh, jos, hari-hari panas. Iyo. Ya itu ye. Ya itu ye. Ya itu ye. Itu ye. Oh, sayang. Biar dia berkembang. Mainkan. Mainkan kuari. Tunjukkan kuari. Apa itu? Wow. Wow. Masya Allah. Alhamdulillah. Mano, mano? Apo itu? Apo itu? Wow, babon. Wah, mamang itu. Diam-diam, rupus. Ya, Lur. Oh, mano, Lur? Bagaimana? Woi, macam ciuman ni. Barengan mano? Man, barengan, eh? Wah, barengan juga, boleh lah. Aku cinta padamu sampai mati. Hah? Apa? Pari? Kok bisa? Ada. Tang mancing mana? Hah? Tang, tang, tang. Tang mana? Tang ini? Lalu tak kuat, tak? Waduh, dapat pari, coy. Pari dulu. Bang cek dah. Mana, Lik? Jadi, oi, oi. Oh, sama cak mancing magan kito ni. Tom, Tom, kau minggir, Tom. Tom. Keno kau. Tetak di situ bae, Kak. Nyantai, yo, nyantai, slow. Awas, buntut itu. Ah, saknian. Alhamdulillah. Serak kalau bajing aku tu. Mano? Bedalem dulu dah. Mancing golok banyak pulo. Mana yo? Banyak ikan, coy. Lah, kalau ikan. Kacau, nah, yo, kalau. Anjay. Kari ayam. Kari ayam, eh. Sama soto. Soto, soto jadi. Soto. Ah, rundu lagi lu. Rundu lagi. Iya. Iya. Ini memang kampungnya, bukan kampung. Itu kalau aku. Ada apa tu? Ada bandara, aku masuk bandara dulu awak. Kena ni. Kena ni. Tidak, itu yang gondok itu ke sini. Kena ni. Alamak, alah besak ni, woi. Besaknya lu. Ah. Lumayan itu lu. Anjay, anjay. Lumayan. Gas. Bilang dong. Itu namanya andu. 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 Ari lundu. Ari lundu. Dikejar. Wah. Lapar. Bukan ini lundu. Oh. Diwanti-wanti masih juga kamu. Kenyataannya pergi. Halo. Laju halo. No. Daun aku dapat. Gas, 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 gas. Mana? Gaskan, gaskan, gaskan. Dah tu depan pustinya gitu. Kencang angin tu, cok. Ini, Cok. Alamak. Alang halus tu. Kak, taruh bae langsung, Kak. Nah. Janganlah taruh lah, cak kain tak kemarin. Iya. Ayolah kalau gitu. Kalau yang bawah, iyalah. Oh, sekali lagi. Oh, wih, abang ini. Ya, abang, budak tu. Yang kena, Ken. Wah. Ken. Nah, deh. Sorry, eh. Besar, yo. Main kan? Ayo, Jok. Nah, itu tangannya tuh. Itu kan? Waduh. Dia nyapit apa tuh? Hah? Putus, ge? Bukannya capitnya ya? Jangan kendor nian. Woi, besak tadi. Besak tu. Berapa ni tu? Wah. Wah, musuh ai, bangkit. Kacau. Ya Allah, ya Tuhan. Wah, ngapa aneh-aneh sore ni? Video ke mana? Apa itu, Lek? Oh, bawa balik, bawa balik. Kalau mujarab. Den. Main kan, Den? Main kan, Den? Hihi. Lancar, eh, sorry. Besak. Besak ini, besak, besak. Waduh, besak ni, Lur. Ni, Lur. Gacor iwak tulah, Kak Irman. Babon. Daging itu. Gilo. Daging, daging. Iyo. Ah, penutupan. Penutup, penutup. Mari kita pulang. Sampai jumpa dengan video selanjutnya. Salam sejahtera. Oh. Nah. Mantap, coy. Pari. Oh. Itu udah mati. Sementara saja ambil aja.